Right, Judy Vicarja, August, Tam Ronar nach Federlum a bheith beálah inniu, ach be mé beá live an chéirín, just go leiscail just bhí cruniú agam nach romé an a hahaint. So inniu an task a talajani agah na tam ggéirh an tabla seo a choléú a bhar loir, so tá garcar an Comhaontas Mo. So tá mé géir go míí sib na fanna tíh hir an Comhaontas Mo agus mini cén dóid a chur an Comhaontas Mo leis an cogu fuair. Okay, agus is an goméis sin ní sidra agus muid ag leo. So sin an task a talajani agah leis an rang seo. Okay, so rahí muid sus an seo, okay, bí muid ag arc a Comhaontí Natí Hobadeach sin ait chrití muid ribanillig. So anéis Táisgáil bogú ré go leiscail. Léimú seo céimpa an neahéanna daisteach héig an darna coguúnta anéis táidir garcar obriach Barbarossa, okay? So hasí an cogu a níé tranaí agus hasí an cogu le an Comhaontí Natí Hobadeach a bhain. So céan dóid ar ahrí sin agus dahrí sin th ihe le obriach Barbarossa an níé deire hían. Okay, so tá agin gur sinniu a Comhaontí Natí Hobadeach an níé deire ar níé tranaí. So an darna la is féidir bheitheh níé deire hían freis Hitler an Comhaontí Natí Hobadeach agus rin trí bhéún trúpaí anrú ar an Aontas Hobadeach mar chuid de obriach Barbarossa. So ag an foiinte seo tá na Natíthe ag buint in sa cogu an airíar tá sné anrú a dhéanú ar go leor tíortha an rank san áru. Tá siad an áit leidir agus maithíon Hitler go bhfuil siad leidir golóir a éis hon cogu a bheith ar an dá runta. So go mééis si trid san ihir agus san arthir. San ihir sin a néan na Franca agus néan na Bretagne agus an arthir a éis a néan an Aontas Hobaidí. So bhí Aontas ar Stalin agus bhí cluiseog nearóga aige margheall go nearna sé neamhhaird ar ráhaí i modúla agus ar intí feisne sifaí ansaí a bhí ag bagart. So bhí Aontas ar Stalin gur hála seo cólua sin gur háirí Hitler an Comhaontí Natí Hobadeach cólua sin. So cén bheith an nearna Hitler anrú ar an Aontas Hobadeach a mí a bheitheh níé deire hían. Well, bhí ró lárnach ag gréthe idir-álaíochta, okay? Bíon ceanar gearmneach go mór in léan an cobanachas, agus bhí sé den term gur cinna suúrach iad na Slaví na Rússia. So tas seorálas a gin, okay? Tas a gin go bhfuil idir-álaíochta na Rússia agus na Gearmania omlan in léan na chéile, agus bhí Hitler aonanta oscailte faúda céco in léan na cobanachas a bhí sé, agus bhí sin a fagaró an Comhaontí Natí Hobadeach mar Aontas ar go leor daoine. Spráid gréthe eicnámaíochta seo fásta a ghlacu seilah réamhharrtaí ar an Aontas Hobaidí ó tharla go gcuirtha sé Lebensraum ar fáil bute na Gearmania, lóir sé go hoscailte fu Lebensraum sin ait cónaithe ba henne na Harianaí agus dúirt sé gcónaí go sé ar leir talún agus cahuiithe sin ach in san arthir. An ainneoin Comhaontí Natí Hobadeach chu an caidrú idir an dá chomhúlú an Ulcas mar a léirú sa cuirt a thug Molotov ar Berlin a mínas an níé daihead. So bí rudí sort ag gal an Ulcas níé daihead tá a bhí an cruniú sin nuair thu Molotov go Berlin ní bhú sé rathúil. Agus is seans gur cin Hitler go méil sin níos fearr ansaí dhéanú ar an Aontas Hobadeach sul an neanhan an tám dearg anrú ar an Gearman. So bhí an dá híomh aonanta áras fanna chéile, héil Hitler go neanhead an Aontas Hobadeach anrú ar an Gearman, de mar ag siad in áit níos leige. Tá agin go ró bhfuil sin an éirne go puinte mar héil salan go méil coguúin idir tíortha an iarthar agus go scresan siad a chéile agus nuair bhéh siad sin níos leige go neanhead sé sin anrú ar iarthar na Harpa. Agus bhí ag salan go ró Hitler ar lorg tilú talún agus gur leir sé go hoscailte fu Lebensraum, so bhí sin aonanta ábhasach fan na chéile agus just bhfuil Hitler go seo an tam ceart. Bhí Hitler ar álas bhí plán na Seapáine chun ansaí dhéanú na Stáit Aontaithe a mí metheh níé deire hían agus bachlás tactical maithe anrú ar an Aontas Hobadeach sa dóis nach mé Stalin abal de páirte glacu so cogu san aigen cún. So cé bhí treidir san aigen cún ach Stáit Aontaithe America agus in Seapáin. So do mar go ró an Aontas Hobadeach
gafa le cogu dír socu híon ní bhéh se abal takeíocht a chót de Stade America. Dar le Weinberg hí tunathair ag dúiltú Churchill maidir le hiíochtaí Hitler a míon betheh níé dehead sihan a bheith an ar céan tam anhearna Hitler ar an Aontas Soviéteach. Tugan an aontas seo ó de thug Hitler de ofaí Cowley the Navy ofaí Cowley agus militar an tíon lerá de úil níé dehead go bhfuil sé ceart. sé an rúis clío an cían arth agus an rúis Christa ní bhéh seans ag an bhreatan mar sin de ba chóir go méo millú na Russia mar cod sin strahelt. So hey Hitler go ró Churchill sort ag bra ar an Aontas Soviéteach chun taobh sacu a ghlacu agus der mar ag gur an Aontas Soviéteach Christa well bhéh ar an bhreatan gealú mar ní bhéh réirbí acu an mar bhéh si láhíonn ag trid a néan na Gearmania. So in dhé seo hanig an co-Aontas mhór le chéile. So seo formú an co-Aontas mhór agus seo an co-Aontas mór sin an taobh ar bhain an cogu in áire. So dús mar a bhí buna mílta aontathe ag anrú na Gearmania ar an Aontas Soviéteach, so ag an tús win an Gearman ag tús de obriach Barbarossa mar dúirt muid níróstáilnig dú leis. Janta na fearne díthú an Air Force Soviéteach taobh a couple lá, agus go an tarm antaíocht Gearmanach líon all-war trúpaí Soviéteach. I Jeremy Tylerachta bhí iarhhairtí forleithnathe ag anti Hitler ar an Aontas Soviéteach, cool gar Stalin an co-anti Nazi Soviéteach, so cíann chur sé stop leis an co-anti Nazi Soviéteach, gur chur conrú codú frí fartíocht a gréit leis an bhreatan ar an darnla déag de úil níé de híon. So in dhé obriach Barbarossa hui Stalin agus rinn sé co-anti leis an bhreatan. Bhí an bhreatan agus an Aontas Soviéteach cholag sin a fach nachró sa cógúlaach a bhag nó mhór a club fahanne Aslan mar dúirt Norman Davies, so ag an foiinte seo tan bhirteach go cholag céine agus ní ro mór na gceis leis an cointe sin, but léironn sé gur athraí Stalin tacticí agus go ró sé in éis omlan cruitníthe leis an co-anti Nazi Soviéteach. Ar an tíon le déag de luna sa haoine Uachtarán Stade America Roosevelt agus príomh aireann na Breataine Winston Churchill cáir sin Atlantaí. Ach lean cógáil na Stade India orthu i chur gonne America a bheith páirteach sa darna cogadónda, so ag an foiinte seo níl America ag géir bheith páirte, tá sé take go pointe leis an bhreatan, but níl siad an páirteach in sa cogu agus an rud a aithríonn sin na Pearl Harbor. So in nullag níé de híon bhuamáil na Japani an coilech Americanach a Pearl Harbor so Ilan a Hawaii. Agus in dhé sin ba cór cinneach sa trid in éan Hitler nuair a thuaí na Stade India isteach darna cogadónda, so cílíonn cór cinneach rud ag an aontaach suntasach, so in dhé sin dahraí rudaí mar bhí America in éis insa cogu agus seo an áit dagan an co-Aontas mór, so tá an bhreatan, America agus an Aontas Soviéteach a le chéile a néan na Gearmania, so sin an co-Aontas mór. So to make year of arcar an Ishan seo, so ní dálan go nabrain an fum, what you're going to bring? So arcar mid an Ishan seo.
Okay, so right muid a chicken cook winche. So céim feadh ar tháinig siad le céile an trí hir seo tá agin go raibh difriachtaí suntasathe I meas na trí hir sin go háirithe an Breton agus America le Stalin agus an Aontas Óideach ach bhí náhuid coitiint acu, okay? So ba fásu eisiúlaachta céalainn in san Íseal hang sibh a marriage of convenience. So pásu eisiúlaachta sin an Gaeilgear sin. So just fáisiad tháinig siad le céile mar bhíorthú teach le céile, ní bhú siad a géirí teach le céile ach bhíorthú teach le céile chun trid a néan a náhuid cócoitin. So cé a náhuid cócoitin a bhí acu ach an ghearman Nazithe. So ba greithe slándala agus pragmatathe a sprág an Aontas Óideach agus an Bhreatain. So ní bhú siad níor bhain seo le iad álaíocht, bhain sé le slándaid an dá hir seo agus a bhí an dá cheanar sin pragmatach bhí socu go raibh siad dí ar chéile chun an ghearman chun buaid ar an ghearman. Bé teach slán an príomh chospar a bheith an dá hir go háirithe ag an Aontas Óideach. So bhí siad just i ggéir teach slán an cogu seo ní raibh siad I go bhaintú lena chéile mar gheallar iad álaíocht, mar gheallar feadh an eacnámaíochta, bhí sé mar gheallar greithe slándala agus greithe pragmatathe a bhain. Is é cuatha ar a dhéine a bhí an gghearcéim a bhí ribh an Aontas Óideach agus cógúlaithe iarthar a meitheamh nídé dead héin. Go raibh siad sásta neamhhaird a thuirt ar a gcuid difriachta iad-álaíochta le teacht ar chúis coitin sa cogu a néan na Gearmane. So léironn seo cé có Jean is a bhí an gghearcéim seo cé có olcas a bhí cuasaí go raibh an trí hir seo teach le céile go háirithe mar das aonlaí siad go mór ó thaobh iad-álaíochta de. Gaharia an Bhreatain agus America ní bhú siad I géirí a bheith I ggógúlaíocht leis an rúis ribh seo tá agin America rinn siad leithlasú taileachta ar an Aontas Óideach go dtí den nídéag tráidí. Ag an am seo tá clú agus cail ar an Aontas Óideach mar tíar Comhaonach, tá siad nían sin níl díalnathe arbí in san Aontas Óideach, tá siad nían sin, tá clú agus cail ar Stal Marialar an Pergu a tá sin dhéanú tá sé ag marú go luair de witir sige héan. So ní raibh siad a géirí a bheith go gúlaíocht leis an Aontas Óideach. Bhí Stalin into Urbasach faruda America agus an Bhreatain bí a sige nach raibh an dá hir sin ag géirí a bheith go gúlaíocht leis an Aontas Óideach bhí Stalin gcónaí Urbasach faruda náidean dearmachar chodí mar hampla an Bhreatain agus America le na bánaí a néan cogu cethara rinn siad leithlasú taileachta orthú. So bhí an dá-thaobh into Urbasach fanna chéile, but léironn sé cé có olcas a bhí an gghearcéim go bhfuirí teach le chéile. Rinn na cumannaí agus capitalaithe gealtanas trids le chéile a néan an aisteachas go dtí deireadh an cogaí. Ag dul sethe go bhaintas le Stalin dóibh hí Churchill agus Roosevelt tiomanta a éiste bheith ag comhabrú le fearr a bhí acu a bheith freagracht as na milliún de phobal héan a gúnmharú. So bhí ar Churchill agus Roosevelt sinnaanú mar gheall go raibh an Aontas Óideach dí chun an bua eil ar an Gearman Naziach. Cé go mór a chur obrú an Comhaontas Mór ar nídéag dead héan agus nídéag dead cuaig le tús an cogu fuair. Tá sé Jackar sinna eáil bugí mé seo síos get de bud bugí mé seo suas. So, cé gur có ibrí an Aontas Óideach agus cógúlaíoníar go héfachach linn lua céimena an Comhaontas Mór. So, yes, dobar siad le céile chun an bua eile an Gearman ach das teannas agus mí winiún nuair ba léir go gurthaí Gearman na Nazithe faoi chosta deireadh. So, nuair a bhí an cogu ag teacht chun deireadh agus nuair a bhí sé aontas idir go raibh an bua ag an Comhaontas Mór a néan na Gearmane thosaí teannas agus mí winiún na teacht chun cin agus léis sibh get de bug fuidir sin nuair a dach sibh ar Yalta agus Potsdam agus teach muid a reis heige sin. Ó thús an Comhaontas Mór chuir Stalin breúir na cógúlaithe an iarthar an darna fronta a oscailt a néan na Gearmane. Bhí sé Urbasach faoi ceann anna lucht an iarthar a héal sé a bheith ag gol an nonnas anál ar an chéis seo. Ag creidrint dá gur bhíonn le Roosevelt agus Churchill gur bheith an Aontas Óideach is mó a cailthead a rihan ama. So bhí Stalin ag chur brú ar na cógúlaithe a bheith trid ar an dá runta a néan na Gearmane
agus Nero Churchill a géir sin anu agus bí sound like well can't ban nach sé sin géir sin anu a sé sin just géir go scrisid an garman an te a sobaach sé sin géir tam brat an géir go gailhead an te a sobaach agus go gunnean first gris ar an a sobaach go mé mu níos leige ag jury an cogi so a gcónaí tan áras sin tá si gcónaí iad áraach fan a chéile fu a campa bhil an dahíh ag January rudí. In Urian Dala is ar halú na sobaji is mó ar tridi an cogu agus be an pobl an ainta sobaji is mó a Mario in ar person ra míleta agus sivilteach. Le linn légar Stalingrad ceili harfa aciad míle dina níos mó na omlan person na míleta na Bretagne agus Verica a Mario a rihan cogu a lig so an Ian Comhain ca Stalingrad ceil si níos mó daine sa casin na mar chail America agus an Breton linn an cogu lig so rinne chail an tarm jarg an urgin dini. Ik cógail Moscow a bhí arsúil a míar for níide dead a trí chur Stalin breúir Roosevelt agus Churchill data faoi lei a ógurt nuair doscail faoi an darna fronta. Déantí Churchill go drugalach so ní sé géir but rinn sé go drugalach reluctantly le baltín níide dead a ceir mar gata de onrú Anglo-Americanach ar an rank ag cógail Tíran a méananig níide dead a trí. Be é mé an bheitheh níide dead a ceir fear gata de onrú na Normannia. So near Harla and Tridger and Darunta so Tisha Tridge in Savratan agus Nesha Tridge in St Norman but near Harla Shingaji ní Jake Norman in Sarank near Harla Shingaji ní Jake died a cahar. Gray Ella Tawatat na Imni Stalin Gashinuid Kogulia and Era Koindu Shehanta or late Leshin Garman so be Stalin to Burhafrishin Nero Munyanige and sa Koindu more agus hin sé goni go mail Shanson Gashinuid America agus an Bratin Koindu Leshin Garman and Nanis dun Ainta Sobajak. Agus Nero Shin ar Mura and ar na Jan Jarmad Marhaba Kogai Munkin nur a rennig ko soccer fruda and Czechoslovak gan and Ainta Sobajak of Arnals fruda. Leshin Canara Sobajak occur or Huvnis hini be sé stat na stat Indian Bratin agus and Ainta Sobajak at a mask Coindu Washington ar an téile anarníide deadá a geall gan conir síhananta leichlach occur greik le ceanar bé de cuachtaí na haise so an nadail an Garman agus an Chapin. Neartúid é seo nuair chin na cógailithe go gaifid an rec Garmanach gealú gan conil so dúirt siad I go into Washington nach grocead ag tír ar bé cóthocrú socu hían a dhéanú leis an Garman ganis done Comhaontas Mo agus go an Garman gealú gan conil so surrender without conditions. Dan and me winning a big Stalin as Kogulia and Eher agus ba cosal go uder lehi in yena header vartiach de runda a harless and elvish and me and warta so be Nero Stalin Ervasak gan fa mar an rud be charter navi kaintna runda on sin elvish and me and Martin EJ data kuig in her car wolf canasina vorsi SS and adile agus gríra de costat into America foi gealú féidirach de forsaí na Germany a dúsgart na hedaile so bí kaintna runda ag tarlú ananas dun Ainta Sobajak hon fecal an jackal law rudi gonna hocrú leis an German ó híh gealú de. Agus ination agus fecanship sin ag cógail Yalta agus Potsdam hosí tridin an maidir le tochaí na horpa ar chogaí. So ag teach take jury and coggy be acid on for the Kajia Harlowwood in Europe in yen coggy Gaharya or her na horpa. Ren Roosevelt Douglas Churchill Europe realtish Dinla has in Europe ear coggy a wanu Kumaila her na horpa agus in Europe lar. So be and Bratton Oaks Market Geary cheerhead Dinla has a caravain in Europe in na cheerha in a row na Nazi on Fuilahar. But ar an láhile Craig Stalin nar cóir de slandal an Ainta Soji brachar cuachtaí achtarnatha. Cé go sé bhac le cóirbú leis an iarthar an príú rud a séisnig buine an clochas mór a fadrín aige ná slán dain na Rússia agus bhí séisnig géirí go méo na tíortha le hartar an Ainta Soja go méo siad mar hiartha cardula takeula
so go méo siad Comhaonach agus go méo siad ag takeú leis an Aontas Óideach chun iad a cosint ó anrú ar bí eile. Cur fáú Hitler mí an bethe fan níidir deíon agus mí bhainún Stalin as cógúlathe an éair an lí ar an ceanar Óideach an táhacht a bhí le stat cardúla ar san na Sóideach in arthar na Harpa a bhainú. So bhí sé sin géir go méo an Poland agus an Lithuáin agus na tíortha le Hartar an Czechoslovak mar hapla a géir go méo séitina le mar stat cardúla, so engin Stalin go méo siad mar tíortha Comhaonatha. So le cinú nach darlód anrú ar bí eile ar an Aontas Óideach nach gaiile siad mar rinne's Chris ar an Aontas Óideach ruí chuid mhór damaistead an tír agus cailú na milliún daoine in an Aontas Óideach. So bheadh siad ag féimnú mar cosint inar an Aontas Óideach agus an Gearman, bhí Aontas ar na cógúlathe an éair nuair a déadí Stalin le capis darb aim dearbhú na Harpa Síra ag cógáilealta. An rud a bhí gceist le hí ná teahain déanlathe is status a chuid ar na Harpa cos leis an Ungar agus an Poland. So déantí Stalin den rud seo go méo tír teahain déanlathe in na tíortha ar na Harpa. But is cos gur ghlach Stalin leis an dearbhú seo mar bhí sé muineach go dacóid forward na bhótalíthe leis na cumaníthe. He's like, ghlacham le dearbhú na Harpa Sír bé teahain Sír an agus an incin Stalin. He's like, be factoríns na teahain seo bé siad ag bhótáil ar son na partíthe Comhaonatha mar in incin saige habhfuil Stalin iad an éan an Gearman Naziach chuí síte isteach nar bhí siad ag brúd na Nazi aráis chun na Gearmania agus habhfuil sé iad, hirí sé iad. Dahir sé intnachfach nuair náhain an partí Comhaonaí ach seachtéag faoin géad an bhóta i teahain Sír agus déanlathach an Ungar i míhearr for 1945. So nuair a bhí na teahain an in san Ungar agus nuair náhain na cumaníthe in na teahain hir. I was like, níl mé ghlachú le sin agus thosaigh sé in món tíortha Comhaonatha a bhainú in na tíortha orpatha sin in arthar na Harpa. So tá sé géirí go méo blach an de tíortha Comhaonatha Hartar an Aontas Óideach chun iad a cosint ó anrú eile ón Gearman. Ba gré táhacht é an fólan ar as Aontas an Comhaontas Mhór. So náid an Dearmid thuí an bratan isteach sa chugaí seo mar ealar an fólan. So bhí an bhratan gcónaí inta burtha an fólan. Náid an Dearmid gur héal an Aontas Óideach rón fólan into luchhar dóibh an dreithe dearg isteach in Europe agus tá an Fóland sé an fólan an tír atá idir an Rúis agus an Gearman. So bhí an tír sin a gcónaí into luchhar an Aontas Óideach. So léir cóin dúna géadán a drachú in Moscow in míhearr for 1944 gur Stalin agus Churchill abalta aonú gunne armalta ar méid tránathair Sóideach agus iartha ar an Bulgar, an Greg, an Ungar, an Romain agus an Yugoslav ach níú sin abal chapter cóin dú maidir leis an Fóland. So bhí an frachan sort sasan leigint den Aontas Óideach. Shealah smachta glacu ar an han smachta glacu but tránathair a bheith acu ar na tíortha eile seo but han ar an Fóland. Bhí Stalin den term gurú lonú rialtais cardúil sa Fólan an táhata dá slandail an Aontas Óideach. Bhí sé mar cosint táhata a cosnúid an Aontas Óideach ó iompar bagrach na Gearmania ó hála gurú teoran aige leis an Gearman. Ar lá eile creid Churchill gurú freigrach móralta ar a leith na Póilne tír a neathí an bratan Hongkogi ar a hon a nídéag trohannaí. So tá an bratan ag géirí cinse gohfuil an Fóland, Sír leis héan abalta réirí anú teahain hir a déanlathas mar thuí sé seasa cogu ag treidir san Síirse den Fóland, but tá an Aontas Óideach nó bhhailm go mé tránathair go mar an Fóland mar bhhailm go mé sé na tír cardúil mar cosnúí sé muid in éan na Gearmania. Déala sé gur chuir go mé ó teahain hir sa Fólan plé ón céis seo agus an céis faoi theornatha na Póilne ag cógáilealta agus Potsdam ach níor réitiú go sasúil iad, so níú stabal teach ar réiteach sasúil ar an Fóland. Mar aici tús na méarna faoi cógáilealta agus Potsdam bhí tuairimí defriúla ag na cógúlathe san aimseir cogaí leis an balg is fearr caiúil leis an Gearman. So bhí as Aontas inar an dóid is fearr an plé leis an Gearman. Bhí an Rúis géir cúteú níos mó na rud a bhí eile. And ye teachman right. Dendi siad nar cór go wihead an Gearman sean si han donda a chur an mhuil a rééis chiche, so
go méor hu cinú nach job leis an garman cogiala a bheith acu bí an tianta sóideach ach fach a bhac le ceú níos déine leis an garman mar na mar bhí cógulaí an air so bhí an ruúsa géirí ceú go déan leis an garman mar cail siad sin níos mó Sideirí agus rinne níos mó squis ar an garman agus bhí an tianta sóideach ar níos mó cútú ón garman rud a aici muid a bheits mar crowd Spáine in sa cogu fuair. So tá mé gur gúna sibh an taiseo míní na fan a tíad hir don comhaontas mór agus míní cén dóid a chur an comhaontas mór leis an cogu fuair. So cén cadiad na febanna a bhí teacht an tosaí ag dearú an cogu agus na feban seo churann seo leis an cogu fuair. So tásúil agam gur heic sibh sin má ceisnar bhí agam chur ceistrim ar an stream agus bháin an gneanna sibh an tabla seo inniu le bheith deanta fan deir an le mar táidir glantan ré a mark agus mar dúirt me bé ran beá a gin ar an chéirí. Okay, am mór chuide.